Жаңалықтарым жалғастырамыз. Шығыста хәкім Абайдың 175 жылдығына арналған мерекелік шаралары облыс орталығында бір ай бұрын басталды. Техникалық университеттің ұжымы Абай мерейтойын ресми түрде ашты. Осы оқу ордасында Абай әдеби клубының құрылғанына биыл 19 жыл болды. Биыл қаңтар айынан бастап Абай және 21-ші ғасыр деген тақырыпта оқу курсы да басталды. Енді адам бол деген тағы бір жаңа жоба жүзеге аспақ. Абай клубының мүшелері, бірінші курс студенттері, өзге ұлт өкілдерімен бірге поэтикалық, поэзиялық, музыкалық қойылымын көрсетеді.